Almighty, yuh next phone a ring, yuh know. A who dat a call? Rasclaat! Wicked man Chris! Wah gwaan, bredda, bredda? Deh yah inna Jenna, Jenna. Mad. Reach back a New York inna di devil weather. Yeah. Dawg, man, frosting. Yeah, dawg. Morning, mi deh hungry. From morning hungry, dawg. Even tea mi nuh drink, dawg. Oh, yuh lucky. Yuh see, a last night, yuh think mi coulda sleep? Mi try see dat twist, dawg, right now, bwoy. Yo, mi nuh know seh bwoy dem bad inna youth, di amount a goal score last night. Yuh see a ball dem a play. Dawg, right now, pray mi a pray mi a go get something fi di match up, yuh know, dawg. Bwoy have piece a food fi mi from when, and mi a call, call di bwoy and him nah answer him phone now. Who dat? No, Mad Dog from some man. Oh, Mad Dog. Nope. And when Mad Dog nah leggo di piece a food. No, sir, bwoy a gwaan like him want mi rob him piece a food from him, like, mi juk him out a one penny, and him tryna rob mi, yuh know. And it nuh good. Oh, dawg, yuh know seh, memba one day mi pass di mango tree down deh so, mi see one mango pon it. Say what? Which part dat? Down a big house deh so, man. Big house. Oh, down a Mass Joe. Right, it come like it a ripe, yuh know. But a one mi see pon di sitten, yuh know, dawg, mi nuh know it how go, yuh know. Dawg, yuh know seh mi pick it, mi nah gi yuh none, 'cause mi hungry, yuh know. Share, nuh, bredda. No, dawg, my youth, my mango likkle, dawg. Well, alright, rock, paper, scissors. Two a we deh hungry. Rock, paper, scissors. Anybody win, get di mango. All if a nuh dem pick it. Rock, paper, scissors. A wah dat deh? Dat look like water, yuh know, dawg. Paper, no. No, paper, no, man, paper, no, paper fi spread out dat. Yuh cyaan have yuh answer, dat a water. Come, dawg. So why? No, but yuh a idiot. Oh, water fi damage rock? Come like yuh fool, fool. Go again. Leave dat alone, bredda. Dat nah go. God go wid yuh. Yes, mi win, alright? Alright. Half mi mango dat. Yo, dawg. Yo. Yo, forward, dawg. Go on, Timo. Forward. Few minutes later. Yo, dawg, a wah dem a fowl yah down deh so? Move, lift up. Watch out, yuh see dem. See yuh green mango inna place, bredda. One a dem a green, dawg. Yeah, green mango inna place, dawg. Weh dawg gone? Fine mango, dawg. Wi see mango, wi see one pon it, dawg. Oh, dawg, see it deh, yuh know. From last night, mi hungry, yuh know, bredda. Yeah, dawg, mi see it. A mi first a pick dat, yuh know, dawg. Piece a branch. Yuh think di bwoy a come nyam and him nyam last night and mi nuh nyam nothing? God bless this picture to me. Mi have breakfast, lunch and dinner. Boom, youth. My youth, how yuh a do, dawg? Yo, my youth, yuh can't, no, dawg. Nuh try fi come and go afraid, dawg. Mi want to, mi hungrier than yuh, dawg. I'm mad. Yuh eat dinner, nuh eat none, dawg. Mi seh, I just a tek nothing, dawg. One piece of mango, dawg. My youth, last night when mi... Yo, mad dawg. Yuh see one pretty one over deh so, yuh know, dawg. I eat more of mi dinner, yuh know. A trouble it, yuh know, dawg. I eat more of mi dinner. Weh deh, dawg? Ah, picky, picky. Yes, dawg. My dawg, yuh really picky man, my youth. Dawg, yuh bad, mi vex, my youth. Nuh come out like that. Although yuh a eat dat, yuh want to come and go pick a no, no. Yuh know what mi pick? Dawg, if yuh touch on a mango deh, mi a stab yuh up today, yuh know, 'cause mi hungry, yuh know, dawg. Yeah, mi a tell yuh. My youth, oh, my mango, dawg. Hey, thiefing bwoy, care bout mi mango. My youth, mi nah ramp it, dawg. Mi a buss yuh feet, mi a stab yuh fi mango, yuh know, dawg. My youth, care bout mi mango, dawg. Nah laugh. Mi want mango, brother. Much mango yuh dig up inna tree go pick? Yeah, man, keep yuh one mango, no, man. Yuh pick mi one mango, Lowy. Yuh picky. Mi nah give yuh none mine. Dawg. Yeah, eat dat, brother. Pick mi again. Can't get one, dawg, and have a next one. No, yeah. More few, dawg. Yuh smell like ram goat pen. Can't do the one, dawg. Yuh rank. Sorry, no. God, dawg. People, people, unu see dat? Imagine, one, di first mango mi see pon di tree. One mango. Di first mango mi see pon di tree. Tell him fi low it, and di man bad mind and go pick di mango. Yuh see much mi have? Mi have six mango. And him bad mind mi a go pick one. Anyways, mi hungry, mi done wid di talking wid yuh. Like, yuh too. Mean dawg. Yo, that's cool, man. Hey, people, yuh see dem something deh? Yuh always have dat one bad mind somebody, though. Yeah, people. When yuh just share up di video, subscribe, like. Mek unu know wah gwaan. Wanna share di video. And share di subscribe button. Mango no, sweet. No, people, people, look pon this. Unu look pon this.